Re boele hape re shebe le lena le reng kwekwe ya morao e tloha le sepolo. Ho hlaloswa eng na ka le lena? Se hlaloswang ka le lena ke hore fela ka nako tse ngata ha o etsa dintho ka morao ho nako, o tla lahlehelwa ke dintho tsa bohlokwa. Ka lebaka la ho se tshware nako, o tla lahlehelwa ke dintho tsa bohlokwa. So se leng teng ke hore se hlaloswang ka le lena ke hore kwekwe ke nonyana. Mme ke nonyana mohlomong ka reng e nka nako before e tloha fatshe e fofela hodimo. Jwale be ba motsumi ho ka ba bobebe ho yena ho bolaya mofuta ona wa nonyana e leng kwekwe. So se hlaloswang ka le lena ke hore fela haebaneng o tlameha ho ba sebakeng se itseng, ho na le memo mohlomong ya hore batho tlohong le a bitswa, ho na le kopano, ebe ba wena o fihla ka morao ho nako. Ka nako enngwe o tlo thola information e seng yona e sa phethahalang hobaneng ha wa utlwa ka ditsebe tsa hao. O fumana kopano ena e se e tswile, wena o morao ho nako. Ene jwale taba tsena o se o di utlwa ka batho ba bang, ha o sa di utlwa ho tswa molomong o phethahetseng kapo o ene le ona o tsamaisang ditaba. So ka mantswe a mang se hlaloswang mona ka le lena ke hore fela ha o thwe kwekwe ya morao e tloha le sepolo, ke hore re etse dintho ka nako, hobane ha re sa etse jalo re tla lahlehelwa ke dintho tsa bohlokwa. Ke se hlaloswang ka le lenana. Kwekwe ke nonyana, ke ka ho tshwantshwang hore re se ke ra tshwana le yona nonyana enana. Ke a kgola ke a utlwahala, ke a kgola le hlakile le reng kwekwe ya morao e tloha le sepolo.